abantu bethindinike Amaphelo la ngosondo kubo noqondo amafunda bezitho nontanda kuphakenyiswa kulwela ikhaya lenkcubeko yesintu kwavusilanga is 30th August is Monday singene evenkileni ke xa senje njalo kuyo lo venkile nabawuzanga kulenga my friend lo venkile ngakokwenu uhambe uyothenga umilimili mntundini kuba kaloku wena usazilimeli umbona kwabanzima ukukulima siyadinwa sinamadolo izinto nezinqa sithetha ngaye umilimili namhlanje sakhe sathetha ngomilimili when we were talking about uNozimanga because asisithi uNozimanga lo Nozimanga umthengayo udumileyo ungumilimili onekhamfa kuphela milimili khamfa period zizinto nazo ke zombini ezo ekhabhathini yakokwenu umilimili ikhamfa iphako ma-8 rand iyafumaneka naku-my friend waphayana ngakokwenu siphethe loo nto ke namhlanje umilimili ukuba wenzani sithi ke namhlanje njengoba yi-30th ngomso yi-31st nje bizabe yi-Tuesday nje wena mntu ufuna ubhalisa esikolweni uzuqalise uyijonga ke iform it should be active after tomorrow wena mntu ke othi ulinde ibhaso kwabaya bamabhaso siyaqalisa namhlanje upakisha sizabe sipakishela ke nale group yamayeza igqithileyo kuba nabo bakawafumani amayeza abo we are going to send a form kuni nina bebesesikolweni so that you confirm your addresses sizokwazi ukuposa izinto zenu nabani na ke bekhona kwi-academy waze wathi nakakawafumani amayeza for whatever reason sikhumbuze ukwenzela uba sikuposele iparcel yakokwenu ii-t-shirts ke zisamile will keep you updated ukuthi lithini ibali lazo masingayitsali ke sithengisa into engafunisa imali masingene kuwo umilimili ukubana umgubo lona lithini ibali lawo there are many names ke zayo lento abantu abathetha isiXhosa bazawudinga umilimili bazawudinga umgubo omakhulu bethu bezawudinga ugrabha I think esizulu bazawuthi yimpuphu phuphu I don't know but into enjalo is a maize meal mntanomhle le maize meal lena kuthiwa it come from i-plant ethile you know most ba i-wheat come from a certain grass into no come from a certain grass nayo lento come from a particular form of i-grass umilimili lo grass xa ibizwa kuthiwa yi-Z mexicana ZSZEA yiloo nto the scientific name yomilimili bezawuthi yi-Z maize go check uNozimanga Z maize I think it makes about 90% if not 20% and then ibe ikhampa another percentage i-colorant they did not even mention i-weight yayo la colorant but there are 3 things ezenza uNozimanga izawuba nguwo la milimili ibe i-camphor and then ibe i-color of which i-color is only adding nothing but i-color and the vibrancy okanye the vibrations zayo loo nto umilimili lona uyasetyenziswa kwii-culture zonke njengoba niyazi ukubana apha ekhaya siye sithi xa siqala sithi bathini abanye abantu normally refer to those who are not us those who are either white people Indians Chinese abantu abangengo bantu bamnyama balapha kwelizwe aba bantu ke they really respect and honor umilimili kulamazwe particularly the people abenza spells they say umilimili lona is associated with the sun ilanga because bathi is of the element fire iyinto eyenza ubushushu if you think of it it is true baphinde bathi umilimili lona is feminist in nature but is a giver of life but is motherly kuba is a feeder without umilimili in certain cultures there is no life if you check the Mexicans and these other spell casters if likhona igama elitshoyo the people who cast spells uzawufumanisa uba bawusebenzisa kakhulu umilimili when they cast spells masesiqala ngabo ke aba benza ispells the people who cast spells not necessarily aba bantu bewika okanye weekend aba bantu kuthiwa zii-witches you also find i-shamans casting spells you find priests in various cultures casting spells because lento ukucast spell abantu bacimba kuthakatha thina abantu bamnyama ukuba kuthiwa sithethi siyeza we are casting a spell ufuna lenzeni eliyeza ndifuna lenze u-ABC that's a spell that is what you are giving
as i-direction to Eliezer. So the people who cast spells ke in those cultures bawusebenzisa umilimili, bona bazawusebenzisa uwodwa nje bathina sizawuxuba nje. Masithethe ngezinto ezimbini wena mntu uqaphelayo unothi mhlawumbi ukhe wadibana nazo okanye lapha kwi-intanethi kooYouTube njalo njalo, apho uzofika kukho unodoli ohanjiswa nento engathi yimilimili okanye amakhasi ombona, bathi xa beyibiza leni bathi yikhondoli. Lanodoli, they use lanodoli for casting spells. They use lanodoli for loo nto. You'll also see what they call icon jewelry. Apho uzawufika lo mntu kule jewelry yakhe kukho nemimbono egqojozisiwe yafakwa, iyathetha laa nto mntana omhle, ayohombo laa nto. Masingene ke benzani aba bantu bezi zinto. We don't really want to go into detail because ezi zinto ziye zinide i-details. Siyakuthuma ke sithi wena ziyele kuGoogle uyofundela ukuthi aba bantu benzani, but we are mentioning 7 yezinto that aba bantu cast spells do. 1, bayisebenzisa lento for i-protection, apho bazawusebenzisa umilimili. Masiyikhumbuze into ethi sometimes the people who cast spells may use a grain, umbona, like umbona as a grain, okanye ube ungqushiwe is the same thing. Laa nto ingqushileyo nalo ibe ngekangqusha mos is the same thing. Ukuyingqusha nje we are only increasing le nto kuthiwa yi-surface area. Bazawusebenzisa for protection. Number 2, bazayisebenzisa for i-prosperity, particularly le culture yangaphaya kuthiwa the Mayan culture. They would use umbona for prosperity. Whenever belima the first harvest, yile ethi thanks to the giver of this abundance, le njebo, le prosperity. Naxa bezawuphinde balime, they also invoke the spirit of the giver of abundance. Ngawo lo milimili bathi sicela more. If you think of into ekumila kunje, ayohlukanga kule nto siyenzayo. Uthi xa uyoxhela ibhokhwe, inkomo, igusha, loo nto ixhelayo, uthi ngale nto ndicela kubekho ngakumbi. Njengoba ndinipha le nkomo nje, ndifuna ukugcwala inkomo apha ekhaya, so they will do something similar. Number 3, they use it for love spells. Ukuba ufuna izithandwa zisondele sasithandwa sikushiyayo, they would use lombona. You'll find that I want to believe ukuthi aba bantu who made uNozimanga, they also read some of this information, because of uba lo Nozimanga bamenze bathi wenza yonke lento siyitshoyo, kuba kaloku ngokwezi cultures kuthiwa yenza loo nto. Yeah, I had my own critique ke, but I'm not going there. Number 4, i-purification ritual. Le i-purification ritual ke nalapha kwizinto zamayeza uzawufumana uba siyawuphinde siwusebenzise nathi lo mbona, but sithetha ngaba if you come from i-funeral, if you come from loo ndawo ubuphethe umntu ongasekhoyo, ubuyo kuloo ndawo bekusiliwa, loo ndawo nje ubonayo ukuba iyanida ukuthi uklinze mntana omhle. Kwezi cultures nje bathina sawusebenzisa iziqunga, sisebenzise ialu, amakhala, sisebenzise ezinye izinto, bona they will use umilimili for cleansing. They also use it for summoning imvula. It's also those ancient cultures bazayisebenzisa for imvula. Uzafumana uba bazakwenza ingathi le nto ingasisikhafulo, bawukhandile lo mbona, bawudibanisa namakhasi, bazawuphosa phezulu njengoba bethetha, becula, bexhensa, bekhalisa amagubu, baphose lo mbona phezulu. They are summoning the rain. Andikho sure ke the rain queen umujaji ukuthi bona bebesebenzisa ntoni, but if there's anything ibisetyenziswa, because umilimili nakwethu iculture is central, is possible ukuthi nawo would not be far. Number 6, bathi bona they also use umilimili to gain an insight. What do they mean? Kwaba bantu kwezi cultures, these shamans, these people abazimboni, the fortune tellers, part of what they will use for ukubona. Andithi wena uzawusebenzisa isnafe, andithi wena uzawusebenzisa into nje mhlawumbi yomadlozana, whatever you'll be using ukuvula amathongo. Bona they will use umbona. I just got distracted, i-message eqebongena. They will use umbona for ukuvula amathongo. Wena mhlawumbi uzawutshisa impepho wenze enye, bona bavula amathongo, bavula the channel yokubona, not necessarily amathongo for uvuka uthongile, but ukubona xa kumuntu ophambi kwakho uzokwazi ubona indaba. And then ke ngoku number 7 and number last kwezinto esiye sazithatha bathi is for luck.
xa ufuna umsebenzi, ufuna loo nto ukuthandeke kuyo, loo nto yiyo, bathi basebenzisa umbona. They will pick if you go and read, they will say this one you use a red corn, for this one you use a white corn. Bona they also use a blue corn. Ifanifani ibe khona ke nalapha kuthi le nto ngumilimili blue siwulahle sithi ubolile umoshakele. Bona they will use that blue corn okanye lo mbona ublue, andinoma kuthiwa yinto lombona ublue ngesixhosa. But natso ke into besiphethe sitsibeke le yabangaphaya sizapha kweli lethu icala. Siwenza ntoni thina umilimili okanye umbona? Let's say interchangeably, because umilimili ngumbona esungqushileyo. Bawenza ntoni abantu? Number 1, umilimili lo siyawusebenzisa xa kuyophiwa abantu abadala. Wena mntu ke wophahla esidulini, ethapeni, emlanjeni, elwandle, part of izinto obuziphethe ibinguwo umilimili, sipha abantu abadala. Number 2, kwaba bantu bangasebenzisi impepho nabantu bangasebenzisi izinefu, uzawufumanisa uba eyona nto baphahla ngayo bona exclusively njengoba thina sithi ukupha abantu abadala, bona they will use umilimili, basebenzise wona. Uguyuguyu okanye umpumencube, I remember one post, I don't remember when, mhlawumbi ngo-2019 or 2020 wakudala, when he was discussing lento yokuthi bona eZimbabwe bazawusebenzisa umilimili. Number 3, sithethile ngoNozimanga ukuthi uNozimanga lo sisiwasho esesidumile esisetyenziswa ngabantu. They go to town ke ukuthi wenzani, some of the attributes uvele nje utsho ukuthi ya. Number 4, xa sisenza utywala besintu, umilimili used to be the main ingredient. Yeka ngoku sekukhona shortcuts, but umilimili is the main ingredient. Yiloo nto nasemathongweni omnye umntu uzawuthi xa ethongile, mhlawumbi xa kufunwa enze utywala usenothonga umilimili, kanti kwabanye umilimili would mean abundance ngokwethongo necontext yelo thongo lomntu. But umilimili can also mean abantu bakokwenu bafuna ubenzele, ubavundisele umbona. That is the common name ezawusetyenziswa ngabantu abadala xa behlala utyele lo thongo. Bazawuthi abantu bakokwenu bafuna uvundise umbona, unuke iintsipho, it means bafuna utywala. Number 5 sithi in the rituals zethu, particularly those who are Xhosa speaking, kuyazi uba xa kuphekiwe kuphekwa umngqusho ongenambotyi, nguwo laa mbona, ngumngqusho ongenambotyi, because we're going back ngoku sasipheka. But if you go to other areas bazawuyenza i-stiff papa, is the same thing. Sisapheka kule ritual senze umilimili. Yabona ke ngoku sekukho nee-rice ezithile esezifakwa. Number 6, sithethile le nto, andiyazi uba ndiyibhale kabini, sithi xa uthonga uyawuthonga umilimili as a sign ezayo ikuxelele what you must do. Njeba sisitsho, omnye umntu uzawuthi ndivuke kugcwele umbona yonke indawo, umbona obomvu kungekho nendawo yonyathela. Ine-meaning ke loo nto. Omnye uzawuthi ndivuke ingathi bekukho umbona osemanzini. Ine-meaning ke loo nto leyo. Omnye uzawuthi ibingathi ndihlamba ngamanzi, la manzi ingathi xa ndiwajongile anomilimili. Siyathetha ezaa nto mntana nomhle, ziyafuna uzilandelele. But ke ngoku kubekho eli thongo lithanda uphazamisa, eli thongo lohlamba ngento ebilayo, ingathi bekubila umqombothi. Kufuneke ngoku i-context sijonge ukubana is it not isilawu na esuhlamba ngazo. Number 7, kwi-protection njengoba betshilo napha ngasentla iyasebenza le nto. Abantu abaqhela uza apha ekhaya bazawumazi lo mfana ndisebenza naye waseMalawi, uthi bona phayana kokwabo indawo ehlala amayeza bayirhanqa ngomilimili, because ngokwapha kokwabo izinto ezimdaka azitsibi phezu komilimili. Kude kwezinye ii-cultures nangokwakudala nakweli lethu ilizwe, uzawuthi xa ufika komnye umzi kukho izikhwebu zombona about 3 that are tied, zixhonywe phezu komnyango. Laa nto ayikokomisa mbona mntana omhle all the time. Sometimes le nto is for protection. Number 8, thina bantu abangqusha izibunge, xa sikhande ezi zibunge sizenze ezi zibunge, la mayeza ebhizinesi, afumanisa uba nomilimili lo sizawuthi tswe iswekire tswe intwana yento ezithile zasingangeni kuloo nto sikhande isibunga. But nomilimili uyangena kwabanye abantu xa besenza isibunge. Number 8,
Kubantu abaphahlayo ngempepho, xa unqula ngempepho nje unqula nje unesinefu sakokwenu, unezinto zakokwenu, omnye uzawugalela isinefu, agalele icuba, agalele intsango, agalele nomilimili phezu kwale mpepho anqula kuyo, icenga loo nto ayicengayo. Abanye bazawuhamba loo nto bayoyenzela apho kuhlangana khona indlela okanye kuloo kona umntu emvisa kamnandi. Umilimili lo uyasetyenziswa xa kuphahlwa ngayo impepho. Unamba 10, kwiziwasho, omnye umntu uyahlanjwa nje iziwasho ezihamba zidibadibane nezipiriti, zidibadibane nezinye izinto, ibe sisiwasho sokuhlamba. Uyahlamba umilimili. Remember sithe umilimili uyi-duality. Even white people are really discussing this duality omilimili. Remember sithe ngasentla umilimili is of i-fire element, but the same milimili is of i-earth element. Same milimili, 2 elements, but lo milimili represent i-masculinity, le milimili represent i-feminist energy. Yile duality ke esithetha ngayo kamilimili. Nalapha ke bantwini bethu yiloo nto umilimili siwusebenzisa kwiinto zokukhusela, iphinde le milimili ibe khona nakwizinto zamathamsanqa. Abanye bayisebenzisa le nto ingumilimili ukugeza izilwane, bayifaka kwizinto zezilwane. Ikhona ke iritual eyenziwayo umntana omhle apho wena mntu uthi uleqwa zizinto ezikuleqayo, ubukhe weza apha ekhaya apho kuthiwa yenza le nale nale nale, uhambe uye kuloo ndawo uyothetha uthi ukhuphe ezi zilwane bezihleli apha ekhaya ukuthi makuhanjwe. Awusheki ke umilimili kuloo ritual yokukhupha ezi zilwane ekhaya, particularly izilwane ezirhubuluzayo ziyagxothwa ngomilimili. Kuphinde kubekho ezi zilwane ke ngoku that take ishape yabantu, either umantindane, izipoki. Iyaphinda isebenze le nto yomilimili, isebenze ke nakwezinye izinto. Umntana omhle, siyincokola kakuhle le nto xa siseklasini kuba apha, yes, akukho sesikolweni kodwa kusesikolweni ke for i-introduction. Nantso ke into besiyiphethe kamilimili is very important. Wena mntu othi uyakholelwa kwinkcubeko yakwantu, yiba nawo umilimili. Ndiyazi uba wena sowungumntu otyeza irayisi zidurayo, kodwa yiba nawo umilimili noba yi-1 kg, because umilimili uyasebenza. Umilimili uyasebenza bantwana bahle. Uyakwazi uvundisa nje for 2 to 3 days. Emva koko uchela iyadi yakokwenu, uxela abantu basekhaya ukuthi kuselikhaya eli, kusatyiwa kule ndawo. Godukani bantu abadala, ningabi ngosithubeni. Ngumilimili lowo, wenza izinto ezininzi ezintle. Masiyeke ilale siyodibana ngalo usuku lwamayeza Wednesday. Subscribe ke wena othi kumnandi apha, ubize nabanye kugcwale kube shushu. Hlale ke wena phaa ngasemva ukwenzela wafikayo babe lapha ngaphambili camagu.